di minggu tasadarion pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Tapuji matuhatta na totong marasiroha madongani huhut margogoihon hita di pardalanan ningolutta sadarion di pataru asini rohana dohita huriana tuminggu ujung tahun parhuriaon huhut marningot hita di akka dongata akka natarha holongi naung maninggal hon hita sian hasianganon di minggu tasadarion laos disungguli dohita museta ringot tu ujung ningolutta huhut makka porsiaon nang pemarujungu ngolutta dohot portibion alayang go pamaretaon dohot harajaon ni debata manotong rodi salileng nilelengna atong bongot mahita tu parsaoran nabadia laho mamuji dohot pasangapot tuhata ro mahita marsoba tujuluna marede mahita dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging. Jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ido saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti. Jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai nahot dohata ni Tuhan ni rodi saliling ni lileng na sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Haleluya. Haleluya.
tangiang mahita. Ali Tuhan Yesus, Tuhan ni akka na mate, dohot akka na mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nang pe mardalan hami di rural lingguman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dang tertiop hamatean manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami lang humokop hami. Jala hodo na punahami, rohami nuaing tuho mangido, sahat tuhoma to dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang mangolu manang matepe, setiok matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokok mi, asa sahat hami tuhanguluan na sora suda. Amin. Hataha porsiaon ni hala Kristen, ponggol patuluhon, hataha badiaon ni hala Kristen. Au porsia ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut, daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Dia do lapatan ni odo. Na diparhatuturohakku do nasa na diparhatuturohakku do naso tarbahenau porsia di Yesus Kristus Tuhaku manang madapoton ibana. Yang gotung sian rohaku manang sian gugukku sadiri, na dijutod di parbadiai doahu marhiti sian barita nauli. Dilehod do asini rohana, patiurhon rohaku, di parbadiai do rohaku, jala dipatotong doau di bagasan haporsiaon nature, tudos tunaong binahen na inuaing, tu saluhut halak Kristen na ditanoon. Ay di jodo na sida jala di papungo, jala di patiur do rohana sida, jala di perbadiai, jala di patotong do na sida di Tuhan Yesus di bagasan haporsiaon na sasadai. Natigori akup ni buas do rohana, manesa dosaku ganup ari, ro di dosa ni akka dong aku, na porsea, dungi, panguluon na doau diari parpudi, rodi na mate,
Dungilehonon na tuahu doho tunasa na porsea di Tuhan Yesus hanguluan na sorasuda. Ima natutu si tutu. Atong rak mangidogogo mahita mangulahon na humbarto patik nai. Tatopoti madusatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami, pergugu na sohatu dosan, para sirohami dahami na dangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami, nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu, masay godang do pangalawsyon nami di patikmu, alay ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Hatam majuhon hami asa uduk di hagogon dohot harajaonmu, na manotong ro di salileng na, alay say olo dope hami, pinarha toban ni ragam ni hisap-hisap dohot hagogoon dohot harajaon ni portibion, gabedang jupang hasonangan, hadameon, napolim di ngulu nami, di bagasan nami, di parkarajon nami, dohot din na humaliang hami. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalawsyon nami. Sa ingot mahami hubartu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Say suruh matod dim parbadia turohan nami be. Asa tarbayin hami manguluiho di bagasan hatiguran dohot habadiaon. Gabi sahat hami tu hanguluan na sorasuda na pinarbaga-bagami. Di akka na porsea diho. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Adung do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Epistel pangukapon 10 sada ayat 15 sahat tu 10 sia. Dungi dipalu suru-suruan na papituhom ma sarunena jadi masa ma suara na gugu di Banua Gijang akka dipadok nunga sahat tutuhatai dohot tu Kristus nai harajaon ni hasyanganon bangkit Raja maibana rodi saleleng ni lelengna. Ninna nasida ma namadok mauleate do hami tuho ali Tuhan debata si gonggom saluhutna na mangulun waing nang najulu ala naung dialit tonho hagogonmu na balgai jala naung bangkit raja ho. Dungi tarukka majoroni debata nali Banua Gijangi gabe tarida ma poti parpadanan di joronai jadi masa ma akka hilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abulas na balga ido sahatna martua do akan natumangion hata ni debata jalan nau piopsa. Amin.
tidakon ma haporseaw tay songon nani hatidakon ni dongata sa haporseaw di sadok portibion rap mahita madok. Au persea di debata jahuba ido ama pargugon na suatu dosan na tumopalangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman na tubunuhon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Parbadia andora subuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhum ni Selatus nama terpajal do ibana ni hau benar silang na tua tubono atoru dong ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun di debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di ton di Parbadia cala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin.
Horas marita saluna. Tikting namasa di huriata di bagasa minggon ima minggu ujung tahun parhuriaun paringotan diak kanaung moding tanggal 24 November 2024. Topik ni jamita Rodi salileng-leleng nado pamaret tahun dohot harajaun ni debata. Tikting na parjolo guar di minggu. Ia guar di minggu tasadarion ima minggu ujung tahun parhuriaun paringotan diak kanaung moding sadarion ditotopon huriata HKBP do gabe minggu ujung tahun parhuriaun dohot paringotan niak kanaung moding jala jahahono taman anon akadongat taruas ni huriata naung marujung ngolu mamuka sian minggu tanggal 27 November 2020 tolu sahatu minggu ujung tahun sadarion tanggal 24 November 2024. Dapat 2 tahun namoding. Nah di hari Jumat tanggal 22 November 2024 nunga marujung ngulu sada amaruas huriata namar goar Tony Nahal Hutapea marumur 22 tahun nahi nabaluhon ni inata rasmi mauli boru silitonga rap dot opat yanak kondasida sada dang marha sohota dope. Maringanan di komplek Kedaung Hijau Blok A nomor 16 Ciputat Kedaung. Jala di hari Selasa tanggal 26 November 2024 do bakke niamatai na jumolo modingi ditaruhot tu sitong marnipi lagu boti atong taingok mamanangnya konsude keluarga na tinggal honi amatan ang jul modengi asa tara pulroha nasida. Na patuluhon Permingguan gabungan sekolah minggu sadarion tanggal 24 November 2024 patupaun ni huriata do permingguan gabungan di sekolah minggu masuk pukul 10.30 WIB di aula Sopo Praja ni uluhon ni amang pendeta Surya BM Lumban Turuan STH. Opat, ulang tahun punguan lansia. Lau menyambut ulang tahun punguan lansia napas 14 tahun pengurus lansia HKBP Kebaran Lama manggokko sudah ruas lansia asaro di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 tu aula Sopo Praja mulai pukul sia 30 manogot 1 na selesai. Tu lansia naneng do menghadiri di acara ulang tahun ini asa mendaftar matu sekretaris punguan lansia Ima Amang Dr. Andus F. Sirait MSI di nomor HP 0821 24 sada pitu siaonom. Pendaftaran terakhir saat matu hari Senin tanggal 10 Desember 2024 tepat di pukul 10.02 siang. Nah palimahon kunjungan kasih. Lau menyambut Natal tahun 2024 huriata melalui Dewan Diakonia naing patu paun kunjungan kasih tu ruas nomor sahid menahun jala nasobui bero tu gereja kunjungan kasih di patupa di hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 mulai pukul 8 manogot satu nasidung acarai onom iuran jemaat kedukaan dot diakoni sosial Banjar. Lau mendukung kegiatan operasional dohot diakoni sosial di Garijata. Marhi titik tingon, pindangi doma turuas ni huriata, naso menyelesaikan pelayan bulanan, iuran kedukaan, tu pelayanan peti jenazah, dohot ambulan sebesar 100.000 per kakak per tahun. Dohot pelayan diakoni sosial Banjar, asa dipasakma melalui situ Banjar manang bendahara huria, melalui transfer rekening gereja Bank Mandiri nomor 10100 sadasia 5520 sadalima. Molodung ditransfer boi ma menghubungi bendahara huria Ima Amang Situa IEB Silalahi di nomor HP 0812 siao 450 onom tolu tuat tama nama masuk. Nah pepituhon Banjar remaja naposo bulung dohot petugas kebaktian sore. Sadarion Minggu tanggal 24 November 2024
di patupa akka anak kota remaja na posobulung do petugas parminggon sore do bajar lahom mengalului dana tu pesta Natal na sida. Ima naneng di patupa di hari Minggu tanggal 15 Desember 2024. Rap mahita sudah lau mendukung acara Natal ni anak kotai na posobulung dot parminggon botari. Song ni ting hujau kami di bagasa sadarion tuat tama nama masuk ida saluna oras.
nuaing masuk meta tu ulaun perlingotan ni namoding di bagasar roh ada pikiran atau orang mari de pahita. Hamuna akadonga saha porsiaun nunga saha tita tu minggu ujung tahun parhuriaun di paingoti do hita pabua na lahu marujung dosa do ngoluon aida ngadong nahot di portibion di baga seminggu ujung tahun parhuriaunon tamado ingotot ta akadongat tanang jumolo modding di bagasan nasa tahun parhuriauni dada asa marsak jala tumatangis sita ubahin ta ingot na sida naung jumolo modingi alay asalam tapakilalahod do pabua parsatoki na dongoluta di portibion naikobor do hita muse manopot akan nabadiay di inganan na pinaradin ni Jesus tuhatai atong tabigi magor-gor ni akadongata nang jumolo modding mamuka 27 November 2023 sahat tu 24 November 2024. Na parjolo Dr. Andus Aswin Saur Panggabean na hinabaluhon ni Inang Siti Dermawan Boruh Tagalung modding 8 Desember 2023 horong ni ama umur 86 tahun alamat Jalan Bendi Onom nomor sada RT 005 RW 010 Kebayoran Lama Utara Banjar Bendi Peninggaran dapat 2 hon
Romauli boru batubara. Inatani amang pareta marpaung nahinan. Moding 12 Desember 2023 horong ina umur 81 tahun, alamat Jalan Bintaro Permai nomor 8 RT 001 RW 010 Bintaro Pesanggerahan Banjar Kampung Perigi. Napatuluhon Rasuna Said boru Simbolon. Inatani amang jaulahan naibaho nahinan. Moding 24 Desember 2023 horong ina umur 10 tahun, alamat Jalan Pandan nomor 57 RT 008 RW 004 Kebun Kopi Pondok Betung Tangerang Selatan Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Napa opaton Sintua Insinyur Bangun Jones Silitonga nahinabaluhon ni Inang Mary Rowli Anna boru Pasaribu. Moding 6 Januari 2024 horong ama umur 70 tahun, alamat Jalan H Samili RT 003 RW 002 nomor 40 Jurang Mangu Pondok Aren Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Palimahon Marisi Tiarma Rowli Borusi Tompul. Inatani amang Wilfred Poltak Parhusip nahinan. Moding 14 Januari 2024 horong ina umur 92 tahun, alamat Jalan Praja 5 nomor 55 RT 005 RW 001 Kebayoran Lama Selatan Banjar Godung. Paunopon Atur Uli Luciana boru Manurung nahinabaluhon ni amang Goklas Marpaung. Moding 26 Januari 2024 horong ina umur 46 tahun, alamat Komplek Kostrat RT 014 RW 007 nomor 20 Kebayoran Lama Banjar Bungur Kostrat. Pitu Tariman Manulang nahinabaluhon ni Inang Mesertri boru Simamora. Moding 24 Februari 2024 horong ama umur 65 tahun, alamat Jalan Kampung Utan Gang Sukun RT 007 RW 006 nomor 10A Cempaka Putih Banjar Rempoa Ciputat. Pawaluhon Flora boru Tambunan. Inatani amang Sahala Hutagaol nahinan. Moding 26 Februari 2024 horong ina umur 75 tahun, alamat Jalan Praja Dalam B nomor 12 RT 00 Sia RW 001 Kebayoran Lama Selatan Banjar Godung. Sia Situa Arlina Rosmauli Melinda boru Pakpahan SPD. Inatani amang Ujung Marnala Jonggara Napitupulu nahinan. Moding 16 Maret 2024 horong ina umur 63 tahun, alamat Jalan Praja Dalam Esada nomor 5 Kebayoran Lama Selatan Banjar Bungur Kostrat. 10 Dermawan Marije boru Pane. Inatani amang Muller Tapu Bolon nahinan. Moding 10 Maret 2024 horong ina umur 84 tahun, alamat Jalan Panti Asuhan nomor 20 RT 002 RW 010 Sada Ceger Jurang Mangu Barat
Banjar Jurangmangu Pondok Aren. 10 sada Situa Saur Pangihutan Siaturi BE Amat Tani Inang Siti Maur Boru Huta Barat Nahinan. Moding 23 Maret 2024. Horong Ama umur 83 tahun. Alamat Jalan Talas 5 nomor 52 Pondok Cabe Ilir Pamulang Tangerang Selatan Banjar Pondok Cabe Legoso. 12 Novita Lasminar Boru Tambunan. Boruni keluarga Amang Puris Lin Tambunan Dohot Inang Rona Boru Marpaung. Moding 26 Maret 2024. Horong Naposo Boru umur 31 tahun. Alamat Jalan Bendi Baru Gang FRT 00 sada RW 010 nomor 20 Sia Kebayoran Lama Banjar Kampung Perigi. 12 Dewi Rismaya Boru Marpaung. Nahina Baluhoni Amang Situa Jamason Hasinaga AKMAP. Moding 7 April 2024. Horong Ina umur 50 tahun. Alamat Jalan Dharma Putra 15 nomor 20 RT 014 RW 007 Komplek Kostrat Kebayoran Lama Banjar Bungur Kostrat. 10 Opat Pandapotan Tapu Bolon. Amat Tani Inang Rugun Saurlina Borunenggolan Nahinan. Moding 23 April 2024. Horong Ama umur 60 tahun. Alamat Jalan Cempaka B 20 nomor 10 sada RT 007 RW 007 Komplek Jurangmangu Indah Banjar Jurangmangu Pondok Aren. 15 Selamat Tambunan. Amat Tani Inang Rustina Boru Pangaribuan Nahinan. Moding 8 Mei 2024. Horong Ama umur 72 tahun. Alamat Jalan Delman Utama nomor 70 Sia RT 012 RW 00 Sia Kebayoran Lama Utara Banjar Bendi Peninggaran. 10 Onom Doktorandus Togap Taida Hutapea. Amat Tani Inang Anak Agung Ayu Panji Firaningsih Nahinan. Moding 14 Mei 2024. Horong Ama umur 70 tahun. Alamat Jalan Delman Utama nomor 42 RT 012 RW 00 Sia Kebayoran Lama Utara Banjar Bendi Peninggaran. 10 Pitu Evangelis Doktorandus Sihar Maringan Nadeak MMMBA. Nahina Baluhon ni Inang Mariani Aisyah Boru Siregar. Moding 3 Juni 2024. Horong ni Ama umur 73 tahun. Alamat Jalan Flamboyan Asri Blok D2 nomor 10 Puri Flamboyan Rempoa Tangerang Selatan Banjar Bintaro Perdagangan. 10 Doktorandus Parmon Hartson Sinambela. Nahina Baluhon ni Inang Enita Meilini Boru Pasaribu. Moding 12 Juni 2024. Horong Ama umur 50 tahun. Alamat Jalan Kebagusan Sada nomor 26 ART 00 Sia RW 002 Pasar Minggu Banjar Cidodol Parserahan. 10 Sia Jack Robinson Simamora. Nahina Baluhon ni Inang Renata Boru Silaban. Moding 14 Juli 2024. Horong Ama umur 45 tahun. Alamat Jalan Hidup Baru nomor 20 RT 00 Sia RW 00 Sada Serua Kampung Duku Ciputat
Banjar Ciputat sekitarnya. 20. Cynthia Irana Solisa Boru Simajuntak Nahinabaluhon ni Amang Joshua Edi Ronald Hutapea. Modding 20 Juli 2024. Horong ina umur 36 tahun. Alamat Jalan Perintis nomor 21 RT 003 RW 001 Ciputat Kedaung Tangerang Selatan Banjar Ciputat sekitarnya. 20 Sada Sintua Refain Pakpahan Nahinabaluhon ni Inang Adriani Friska Boru Tambunan. Modding 27 Juli 2024. Horong ama umur 55 tahun. Alamat Komplek Pertamina Jalan Alfania 2 nomor 15 Pondok Ranji Tangerang Selatan Banjar Bintaro Kodam Depsos. 22. Arianto Saud Maruli Parlinggoman Sihombing. Anak ni keluarga Amang Insinyur Tagor Mulia Sihombing Nahinan Dohot Inang Rohana Besti Truli Huta Barat Nahinan. Modding 1 Agustus 2024. Horong Naposo Bawa umur 61 tahun. Alamat Jalan Cendrawasih Sada nomor Sia Komplek Bima Marga Tanah Kusir Banjar Tanah Kusir Kodam. 20 Tolu Parto Panjaitan Nahinabaluhon ni Inang Rospita Boru Manik. Modding 21 Agustus 2024. Horong ama umur 65 tahun. Alamat Gang Langgar Pondok Pinang Banjar Kampung Perigi. 24 Kotan Selain Nahinabaluhon ni Inang Jogon Agustina Boru Naiborhu. Modding 12 September 2024. Horong ama umur 83 tahun. Alamat Jalan Peninggaran Timur Blok A nomor 8 RT 003 RW 00 Sia Tanah Kusir Banjar Bendi Peninggaran. 25 Karnance Boru Silitonga. Inat Tani Amang Situa Biltor Panjaitan Nahinan. Modding 12 Oktober 2024. Horong ina umur 77 tahun. Alamat Jalan Pupan nomor 30 Sia RT 010 Sada RW 008 Pondok Pinang Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus. 26 Binsar Nabitupulu. Amat Tani Inang Dingse Ria Borusiahan Nahinan. Modding 25 Oktober 2024. Horong ama umur 76 tahun. Alamat Jalan Anggrek 2 nomor 10 Sada Pondok Aren Tangerang Selatan Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. 27 Dr. Randus Monang Pasaribu Nahinabaluhon ni Inang Teti Rebeka Borusilitonga. Modding 10 November 2024. Horong ama umur 82 tahun. Alamat Jalan Delman Indah 5 nomor Sia Tanah Kusir Kebayoran Lama Utara Banjar Bendi Peninggaran. 28 Tony Nahal Hutapea Nahinabaluhon ni Inang Rasmi Mauli Borusilitonga. Modding 22 November 2024. Horong ama umur 82 tahun. Alamat Komplek Kedaung Hijau Jalan Arya Putra Blok A nomor 16 RT 00 Sada RW 006 Kedaung Banjar Ciputat sekitarnya. Torop Nina Modding kaum Horong ama 16 halak. Horong ni Ina 10 halak. Horong ni Naposo Bawa sahalak. Horong ni Naposo Boru sahalak.
Pungu masude torop ni nang moding naung jumolo siak kita 28 halak. Nunga tabege gor-gor ni akan nang moding manipat na sa taon parhuriaw non. Atong tamado ingotot ta akapabahenan na sida na dinggani dagan dingoluna. Bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangido magogo siya tuhatai. Asala margogo hita mangulaun hatana sa liling mangulu hita. Asa unang marisuang sabing tiki na pinasahan ni debatatu hita. Molo di udu ibana do pehosata saha rodi tikion. Atong martang yang be mahita di bagasa rohata. Laos jonjong mahita di inganat tabe. Ale Tuhan debata nasian hap hami di hangoluan na sora suda. Dada nama deli hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo nito dinami. Nunga torop dungan nami naung nialakmu. Tau si paingot do ujung nilakkan nasida di hami. Bahen pakirimon. Mida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be. Say sungguh lima roha nami mabahin tiruan na dinggan. Diaka pinopar nami. Saya pu lima namarsak roha. Dohot akan namatean. Asa unang mga dungi jala madeli nasida. Say tay tima roha nasida mamereng dopak gijang. Say lehot todim tuhami. Asa takas di hati dakot tuhami. Naung doho dohami anakmu. Jala panean di arta na di banua gijang. Say padaw maganggu ni roha siya kami. Asa hot ha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubolus sami rura linggoman ni hamateani. Molohomur mata nami be. Uka mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan tuha sonangani. Molo halang dila nami sobinoto be magkuling. Pargogoy mahami marhite-hito dimi. Asa tarjowo kami. Ale amang saha tutangamu matodiku. Say patiur hian roha nami. Asa hobas lakanami. Jala sonak kami. Laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Atong tapuji madebata ala diparade di hita inganan nasonang na adul umuli jala dumenggan siyan nasa na adong di hasianganon. Inganan na hot ro di saliling nileling na ala nii totong mahita marha porsiaw di Tuhan Jesus Kristus huhut makanguluhon hatana na madok. Audo haheheon dohot hanguluan na manguludo na porsea diyaw nang pemate ibana. Jala ganup na mangulu jala na porsea diyaw na sotupa mate ibana sa leleng-leleng na. Amen. Dami ni debatana sumurung siyan salu na roha, imana mangaramoti ati-ati dot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Di bagasan holong na siyan Tuhan debata, pupasa tami matuhita salu na selamat hari Minggu. Amanami na nami, akadonga sa haporsiaon di bagasan Kristus Jesus, di minggu tasadarion, di minggu ujung tahun parhuriaonon, di paingot dohita marhite hatana, hata nitu hatai, sian Daniel, biddu pitu, mamukamay sian ayat sia, rodi ayat 14. Sonoma didok disi, sai hupanok no tidoi paima di pajonjong akahabangsa. Jala hudul tusi ibana naso suda arina. Ia paheanna saksak do songon itak. Jala obu ni uluna songon hapas na binusur. Ia habang sana songo jilam-jilam ni api. Jala akarodana songon api na marnala-nala. Ruar dosa da sungai api. Jala mabaor sian adopanna. Maribu-ribu akan namar soba tu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi. Dungi terpasang maluluan. Jala terbuka akabuku. Jadi saihu panok no timagumodang. Ala ni suara ni akahata na jukat. Akan na hinatahon ni taduki
Sai huberengi paima terbunuh binatangi, jala pidom pamatangna, jala dipasahat asa puronon tu api. Jala terapas huhut pareta sian binatang akan natinggali, ainu nga dibuhul tiki, doho jomni ajal nasida. Dungi huida musai di bagasan akka pangukapon borngin, gabi ida ma rosa halak marhite-hite obun dilangiti, songon anak ni jolma, jala sahat ibana tu ibana naso suda arina, jala tarbuan ibana tu jolona, jala di basa-basahom matu ibana pamaretaon dohot hamuliaon, dohot harajaon, jala salhut bangso, home dohot halak perpakuling, maragam-ragam marsoba tu ibana. Rodi saliling-liling na do pamaretaon na sotupa musat sian ibana, harajaon na pe na sotupa pesado. Ido ianggo sahatna. Dihamua manami na hinaholongan, hiado adong sada tulisan singkat di kaca ni mobil ambulans, secara khusus pengantar jenazah. Hiado terbereng nami sada kalimat tulisan di kaca ni mobil jenazah madok songonon. Sekarang sedang gilirannya, besok mungkin saja adalah giliranmu. Ilanjut temuse, pergunakan waktumu sebaik-baiknya. Sekarang sedang gilirannya, besok mungkin saja giliranmu. Pergunakan waktumu sebaik-baiknya. Di Tiki Huidahami di tahun 2020 di Pangkalan Kerinci. Songgok doroha jala tumacai bagas do tu pikira do tu roha ahado muara ni manang lapatan ni kalimati dang pola hola mengerucut secara khusus tu hala Kristen alai tu sudido hita na di portibion jala dung nirimangan om mahape na nido na istilah na selalu tabigi tatangihon setiap ganuk ujung tahun parhuriaon na madok memento mori. Ingat hari akan kematianmu. Ingat hari hamamatem. Kematian tidak memandang siapa dia. Na muda, na poso, danak, ama, nang lansia, sa guru ni Tuhan teido. Jala harorona situasina, daktaboto songo dia parborha ni sasahalak. Nakaning huparwao dohita, di Tiki Ganup mangedeon akka edde di parminggot tahun. Sian baribaan, sia baribaon, apalagi di akka edde kor nakingani. Adong bedo manete iluna. Jala di Tiki nama jaha akka guar-guar ni nang jumole pihami nakaning nang pesuwi hamu ale anggo suara ni isak ni nafas nakaning dohot tahe. Ini nakaning kan sada hago baroni nang jumolo mahapin na sida siya kamion. Apalagi molo tatangihon na kaning di umur na macay jepek dope. Na sopola niyan di pakirimota ikosati manyato sa urmatua. Alalido akama nga kainang di parminggota dia paletikion di minggu ujung tahun parhuriaonon iko takas do
taraho tu bagas sandirita ganu marsada-sada. O Tuhan, adiga dotikina diau. O Tuhan, sadia leleng nari lehonamu partikiat di ngoluku di portibion. Aitung maca takas do hutangion nakaning nasida goar-goar nang jumbului. Ikut disido dasor ni hanguluan ni haporsiota di parminggota di bagasa tikion. Ido na parhaporsiaon na mangulu. Dang apatis, jalan dang statis, jalan di tempat. Alai ikut do tetap melangkahkan kaki, hidup ini tetap selalu berjalan ina akalat namalo. Alai berjalani ikut tetap do di bagasa pakirimon na mangulu. Mau tumpe ikut sahat tu si nasahat do tu hanguluan na sorasuda na pinatupam. Ikoni do hapor siaw. Taringot tami akamang akainang songos sada lagu na ginuriton ni si Eha Hoffman. Eha Hoffman ima na mangedehon tu dia ho dung mateho alusima tatorson jepek tiki mujung narong tu dia hong dung matehong dung matehong dung matehong saya pikir matu dia hong. Manusia cepat atau lambatnya akan mengalami hal yang sama seperti akadongat tanang jumului. Natuari dapola mahuanya molon ni sersotik nang pipadita iba. Nari Jumat ang nanalari kami sira. Di paingok Facebook doaw, taringok tu kenangan-kenangan yang lalu di status. Ima hinau barni akan nang jumului. Secara khusus amokku. Obat tahun nasalpo. Manetik dulu iya. Haci do pakilan iya. Lungut do pakilan iya. Alai di lungun ni roha do di haci ni roha di persirangun di dagingi. Ikut do adong hata pakirimon. Sai marsipaida do akana porsiai ditikina. Jalan molo tatangihon akamang akainang diganup ni akahita molo rapita manaruhon akan nasida tuingan apa satu kinani sai hehe domuse pamatakon disido pakirimon dihita na mangulu jalatung takas do nakaning kalimat na di ambulansi doho di istilah memento mori mga rahu tu perdalan ning uluta dang na sumuro kita siyan nasida na modingi ido mace takas ido ko si Paulus di sada Tesaloniki bidu 4 ayat 5 datung sumuro kita siyan nasida naung modingi molo di pasatu hani pitu hita ho sa hanguluas satu kion nasida nunga di pasok nunga dikat dang na sumurung, dang na ala na burju hita, dang na lau malo hita, dang na ala na gumogo hita siya nasida. Asa boy hita mereview perdalanan ni ngulut taon. Alam itu akamang kainang nian sebetulna. Molo marminggu pehita di ujung tahun parhuriano jala tatangion akka goar-goar nang jumului dang na marukari si dangolo daw. Dang nagabi mabahi roa pikiriwat talaga madeli sa tumatangis di baga sa garejon daw. Alay paingot to kita do dihita na pinasahan na do kesempatan ho sa hanguluan di partikian no ingon. Laho makirim aha do Tuhan si bahinomu siyang ngolukon si patupauku asa lamar mulia goarmu asa moludung sahatikina nungatung radiaw disido pakirimota dakola to akan namatuwe edenakian nge bedak ko namatuwe nungatung loja awo Tuhan na ipedak ko to akan namatuwe dihita sudepe sada
parsiajaran no belga do dihita. Nia nakama ngakainang songodia nakain negurit ni si Eha Hoffman di Bukit Deta 520 lui. Boydo maragam molo tatangio nakaning situasi ni akagorgor ni akadongatan ng jumoloy. Boydo sa sisi las rohata. Aha mababal las rohata ala di pasatu hatai do pe partikia dihita. Laho mangalapati, laho marnida, jala makkamolatehon, ari-ari na nagsipasahaton na do petuhita. Alay, na boy do tutu lungun rohata. Boy do tutu matang sita, maraburan iluta, hacip pakirata, oh Tuhan basa mapolay ko mati hamion. Mungkin di sada sisi boy do songoni. Alay, ikot takas do dihapor siatan na madok. Hehe do musia pamatakon, sian tanomanon, suang mangulubahinon ni Tuhaku, haleluya, haleluya, 330 diuduti musia 347. Sai marsipaida do na prosei, dung sahak bela kana Tuha sonangani, Tuha sonangani, Tuha sonangani. Tuha sonangani dia do naing masuk na amang padita nami. Imahasonangan, dihabadionna, dihuasona, dipamarateonna, dohot diharajonna, songon goar ni topi ni minggutta sadarion, kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Aidang adong na mga lobii, pamaretaon, dohot harajaw ni debata. Manang harajaw ni sepe di portibion dang adong na mga lobii. Ay rodi salil-niling na do pamaret taon dot harajaw ni debata. Inna do macetakas na kaning tajaha di turpuki, apalagi di ayat sebelumnya di ayat sebelumnya dohot di topik ni minggutta. Akamanga kainang memang maul murado padomuhon ni topik ni minggutta dohot ari ujung tapar hurianon tu perjamitau tasonarion. Alai nabodo putih honota sia dia do ahado nanang silehonon ni tuhatai berita dihita di perminggu di ujung tahun perhurianon. Salah satu penekanan yang dalam dari Daniel di pasal yang ke-7 ini adalah agar orang percaya tidak tawar hati melihat menghadapi kekuasaan bahkan mereka-mereka yang seakan-akan mengancam kehidupan kita di dunia ini. Salah satu penegasan sian Daniel itu agar orang percaya tidak tawar hati dalam menghadapi kekuasaan bahkan harus diancam dalam perjalanan kehidupan kita di Portibion. Takas do akama ngakainang songo dia hadirion ni si Daniel. Takas do songo dia hadirion ni tolu ni dongana. Donga sahabat nai ima si Hananya, ima si Sadrak Mesak Abednego. Macatakas do songo dia nasida. Laho pataridahon songo dia do haporsion nasida. Naso tawar hati nasida menghadapi harajaun di Nebukadnezar. Ale mungkin radang gudak kita maboto natuluguari digat tido guarna gabe si Hananya, Misael, dohot Ajaria. 3 sekawanan daripada Daniel. Taida ka mga kaina songode si Daniel tu. Gua singai. Taida songode na tolu halaki. Tu parapiani. Maca takas do na sida madok di pasal tolu ayat 17 1 madok. Molo lomo rohani di bata nami. Nahuoloy hami. Say paluon na do hami sian liang pamurunan na marnalanalay doho sian tangamu ali raja nami alay nang solomo rohana ikoboto omudo ali raja nami naso olo hami mamele tu akka debatamu manang marsobba tu gana-ganaan sere naong pinajonjong mi. Sada kesetiaan, ketaatan, tanggung jawab perjalanan kehidupan mereka bahwasanya molotung pemati au mate pihami natung nasoolo hami merdua roha laho manobba debata cukup mahulan edde basa bata merdua roha teh merdua holong teh ima bilaga kesudna pos no ingon hapalan de
Habi buku edil kudung jemaat kapal. Jala pada akhirnya kamang kainang takas do pengakuan ni si Nebukadnezar dong di widai mana situasi naso tawar hati di pamaret tahun do di harajaun kekuasaan ni Nebukadnezar. Aha may do ko si Nebukadnezar di pasal 6 ayat 27. Ikos saluhut halak na masuk tu gonggoman ni harajauku. Mabiar jalan moditodit mararupod debatani si Daniel. Yakui mana doi jala di arahon ni mana do bangsoi asa mengakui mabiar tu debatani si Daniel. Jala kolan sian hadaulaton ni si Daniel dohot tolu dongan nai nama bahen pemerintahan dan kekuasaan ni akaraja sogonna moditodit manang nagabi sogonna dangadong be gogona. Alay sada hal yang paling luar biasa na taida siya turputon. Si Daniel dilehot debatado tu mana sada halobian laho mamereng, laho mangalapati, laho majahan nipi ni Raja Nebukadnezar. Dilehot do ti mana habis taron dot haboyon laho mangalapati mang nama jaha nipi narotu si Raja Nebukadnezari. Molo tajaha sian pasal-pasal sebelumnya jela terlemobi ma di pasal na pitu pasal 8 piturun. Di ida imana do adong opat angin ni langit na masitahaan diatur di laut godang. Moilok ko masitahan angin itu mengguncang laut. Dungi nakok masian tongan ni lauti ai godangi di bahasa Batakna. Opak binatang na macai bulun. Jala digambarkan dengan binatang buas. Na parjolo singa. Na paduahon gopul manang na beruang. Na patuluhon babiat manang na harimau. Dungi pawapaton martaduk 10 dang apalilok ko guarna alay marngingi bosi. Alay mulu di dahamu akka dongata mulu marngingi emas dang alan ite. Marngingi bosi do masuk neson. Naseram dang apale pabuah guarna. Alay mo lemang yutos tafsiran ni akka para ahli teolog dot akka para nasida akan malong opat harajao ma gabaran ni binatang nakingani. Akai se manasida ima Babel, Media, Persia, Yunani dohot akka Romawi. Akai maharajaon na mangasahon hagogoon na membantai menganaya doho memperbudak nasida akan naporsea tu debata. Bahkan saat tu gereja mula-mula saya tong depe sai di aniaya nasida. Alay do kamang kainang di gobarani los di jalo si Daniel do pangukapon jawaban sian opak gobarani na mga lobi sian pamaretaon dot huaso ni opat kerajaan nakingani. Ima dimulai masian ayasia. Harajaon nagok huaso hasangapon dot hamuliaon jalamanotong inna marturutudu doi tu haroroni mesiasi ima tuhata Yesus Kristus. Jala hinokop ni huaso do pamaretaon ni tuhata Yesus do sudah salut nan adong di Portibion. Alani do dang adong sihabiaran. Dang adong benagabi yang baik kita gabi mabiar gabi. Dang adong haporsiota. Pahian na saksak songon itak inanak kaning. Obu na diuluna songon hapas. Habang sana marjilam-jilam ni api. Roda na marnala-nala. Ima gambaran na ni Ida si Daniel. Pangukapon naroto imana. Menjawab songon dia narona kaning na opat gobarani. Dungi diuduti mamusi di ayat 10. Natuduk do jala marsoba akka parhuaso itu haso ni libatan nagugu. Ruar dosa ada sungai api jala mabawar sinaropan na maribu-ribu akan marsoba tu ibana jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi dungi terpasang maluluan jala terbuka akka buku. Sada hataridaan na tuduk do sude tutu na di Portibion
Na adong na mga sahon, huwaso na mga sahon, hadirion na. Alay ang di huwaso do pamaritaon ni batay. Lenyap do na sida. Hancur do na sida. Tuhad do na marmulia jala na marhuwaso di sadok nasa di perdalan ni nguluta. Diuduti mamusia dia 11 1 12. Akka perhata na jukat do di hatahon taduki ina. Iman akan gabaran ni 10 taduki na marngingi bosi i. Akka hata na jukat do di hatahon taduki. Di pataridahod do tuhita kamang akainang. Ternyata ketamakan, kesombongan, baik kesombongan rohani maupun kesombongan apapun itu. Dia kehatan naso takas, dihatan naso apalah membangun, dihatan naso memotivasi. Dipaingot do dihita ditikion. Asa boy hita mengevaluasi. Tujuan nyari perdalan ninguluta. Macetakas di doko disi terbunuh binatangi jala pidom pamatangna jala dipasahat asa puronon tu api. Buru tabayakon nuaing ahal neng gabaran ni puronan ni apion. Tu api na rokok manang naso tu ingana naso hasonangani. Dungi di ayat 10 tolu 1 14 omma ujung ni manang ni puncak ni penglihatan ni mana. Penglihatan tentang datangnya Mesias, sang pemilik kekuasaan dan juga kerajaan. Dungi huida musi di bagasan akka pangukka pemborngin, gabi ida ma rosa halak, marhite-hite obun di langit, songon anak ni jolma, jala sahat ibana tu ibana naso suda arina, jala terbuan ibana tu jolona. Jala di basa-basa matu ibana pamaret taon, dot hamuliaun, dot harajaun, jala saluhut bangso, home dot halak perpakuling maragam-ragam marsoba tu ibana. Akamanga kainang tahamolatehom ma di bagasan hapor siauta naung pinaluan ni tuhatay hitasian hadusauni. Jala nang pinarada ni Tuhani dihita hanguluan na sorasuda. Jala marhite do hita takas laho madok iya huwaso do pamaret taon rode saliling na di debatado. Kuasa dunia ini tidak memiliki jaminan. Pamaret taon di pertibon tidak memberikan jaminan kehidupan yang kekal tu hita. Sude parsatoki nando akan ada sianganon ima Eden hitalak batakan, guk akapura akan asing alay, merdongan hapor siaw. Alay do akamangakan yang dihita salut na, nang peikot tado pitutu aka ancaman, siyan aka huwaso-huwaso song gambaran na opat bangso nakiyani, gambaran-gambaran aka penderitaan do angka ancaman tu hita salut na, mungkin ra nuaingon tahilalado di aka diskriminasi ni aka peribadahan. Pajonjokon aka rumah ibadah, dia aka terjadinya dominasi politik, dia aka teror negara atau peperangan negara, atau bahkan penganiayaan di tengah keluarga, atau bahkan lain sebagainya. Nasopola hita olo dang makaprosya ibana, dang olo hita madok di ibana huwaso do pamaret taon na alaikut takas do marhitei. Huwaso do pamaret taon na rodi sa liling ni liling na. Daw masya kita ka mga kainang kesombongan. Daw masya kita ka keangkuhan. Daw masya kita aka songon gobaran ni singay. Songon gobaran ni gopuli. Songon gobaran ni babiati. Songon gobaran ni binatang na martaddu kinakiyani. Mang na marngingi bosi. Alay ikon manian di bagasa pakirimon dohot di bagasan paret taon ni huwaso ni debata mahita. Sapala nang pinasahat ni Tuhan itu hita ka mga kainang ditikion di nuaingon di pasahat tu hita sariling nari dope tahamolate homa bergiat mahita jala bertekun mahita di perdalan ninguluta. Jala jadilah teladan dari sisi apapun dari aspek perjalanan kehidupan kita supaya tetap menjadi kebanggaan, tetap menjadi bentuk pemberian pertobatan bagi mereka yang belum mempercayai Tuhan Allah di idasian karakter tado sifat ta boy terbangun nasida jalamar pangusade yang mahita
tu pamarentaon du huaso ini bata. Sahalak ahli teolog dan bahkan juga dia dikatakan sebagai ahli etika, Johannes Verquil, idokon imana songonon, kekuasaan hanya milik Allah, bukan milik manusia. Kalaupun manusia memiliki kekuasaan dan pemerintahan di dalam dunia ini, itu adalah pemberian Allah. Maka pelaksanaan juga harus sesuai dengan si pemberi. Takas idokon imana. Alila ka mga kainang, adong bido dihita di aka pamaritaw do aka huwaso marhiti da kajabatan do akala na asing tapake may laho parona kalas di roha dohot mabain hinaw ga tujulon narion. Taringot kami na parpudi. Arong do tolu dimensi waktu, tolu hatorangan di dimensi waktu di hitala batak. Na parjolo maruji-ruji. Moilok ko maruji-ruji berarti iko belajar do hita mengevaluasi perjalanan ngulutan na salpui. Ahado nasai mabay kita dang pas di perjalanan ngulutan marhitatan di bata unang be taulaki be aka ulaon naso denggani di masa lampaui. Idolapatan ni maruji-ruji dungi na paduahon marmanat. Moilok ko marmanat di situasi nuay ngommay. Asa mau lo ngatakasi ta maruji-ruji manat mahita ditikion. Asa unang terulang jala asa sahat kita tu napatuluhon ima mangaradi. Mengaradi dia may bersiap masa dia akan datang. Besok, minggu depan, bulan depan, tahun depan dan kapanpun. Di bagasan pengharapan, di bagasan hasatiaun, di bagasan ketaatan, jala di bagasan tanggung jawab. Dan pada akhirnya memperoleh mahkota kehidupan, yaitu kehidupan yang kekal. Aita kas ditong hidup di konfesita di tahun 1100 siaplonom pasal 15. Ada keselamatan hanya bagi mereka orang yang percaya. Alaniwa ka mga kainang porsia do hami hita narodison na di bagasan ha porsia na tugu do hita jala di bagasa pakirimo na mangulu do hita saluhut na. Atong naparpudi maka mga kainang hujaw kami matuhita di pangukapon 21 ayat 6:1-7. Molo adong dihita na mabuan bibelta boy matajaha sonom maidok disi. Laos didok matuaw nunga saut audo perjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehonok kumatu na mauasian mual aik hangoluani sopola tuhoron. Teano ni namonangi masaluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku. Di pasu-pasu debatama hita saluhutna. Amin. Ale Jehovah debata nami na marhabang so di banugijang. Debata sito pasaluhut jala parna punas ang ulo nami. Husobahami hupujihami mahawali Jehovah di bagasan Kristus Jesus Tuhan si paluay. Jalan na totong hupakilaw kami di asini roham dohod di padonganyomu di todim na badia. Asa di bagasan habadiomi hami Tuhan laho manguruti madalaton pardalani ngolu. Di partikian na pinasamu Tuhami ganu marsada-sada. Siya na me satu na magurang rodi akan nang matua. Asa takas di bagasan hapor siyaon, jala di bagasan huasom, doho pamaretomu, di harajomu, doho di lomani rohami, pardalanan ningulu nami. Di paingot todo hami Tuhan marhite parmingguan di bagasa daryon. Ima di ujung tahun parhuriaon, na pinatupan ni sadok saluhut, huriam ditongan ni HKBP na holongi hami. Ale Tuhan. Molo petung huingot kami, hutangyo kami na kaning. Aka goar-goar ni nasi dan na huhaholongi hami. Aka sisolhot nami. Aka ruas ni huriam naung jumoloy. Dang na marukari sidangolon. Jaladang na mabay kami madele maraburan ilu. Alay na paingoto kami do. Na ikosa do tutuhami. Tu partikian nasarupa ima tuhamatiani. Atong marhiti hatam na badiyay na paingotok kami na sopola mabiar jala ikom dibagasan pakirimon
marhite pangukabon songon hataridaan ni na pinatorang ni Daniel. Marhite ni pina do ni Nebukadnezar dohot tu hatorangan ni parjamitaon di apatikion. Asta kasami Tuhan maurit perdani ngulu nami di bagasan hapor siaon. Atong hora si pasiga jangur mami saluna marhite gogo habisukon dohot haboyon nasa kuma Tuhan boy tarpatu pahami akka naularinggan di sadok pardalan ni ngulu nami. Ali Tuhan di bata tunghoma Tuhan na mga ramoti jala mga lehon las nirogurang tu akaya na komu si kola minggu na madohoti parmingguon gabungan di aplatikion. Ali Tuhan asa tundinggan parmingguon ni homa na jonjong jala homa Tuhan na marmulia marhite sadok aka pamujion ni aka petugas nang sude na sida aka ianakon nang pahopo nami. Ali Tuhan di bata marlas di rohado di tanggal 10 Desember anon ima punguan lansia ni Huriam marhite di makamolatehon ulang tahun punguan lansia na pasapuluh 4 tahun. Asi maron debata tunghoma masuk aka opung doli opung boru amanami na namin ng lansia asa di bagasan haporsiaw na sida jala di bagasan pakirimon na sida tua dihatuon na madalaton pardalan ningo na sida gabi na sida Tuhan aka parpuda na dinggan marhiti aka ede pujian nang marhiti sa dosa dia pe Tuhan sian hatuon na sida. Tundingga ma Tuhan program pelayanan na pinatupan di Huriam di kunjungan kasih di tanggal 7 Desember asa tungboy ton huto potami hutangnya ko kami jala rapam yang uji pasanga pogwarmu dot akka nasida na soapa laboy be rotu permingguonon ala ni akka parsahiton anggiat marhite haroro ni Huriam tungboy nasida Tuhan lam bersemangat jala tumpos rohanami tanggal akka parsahiton soalnya Tuhan debata di akka ruas ni Huriam namar sahit Novi Angriani boru batubara, sintua dotorandos mula tua pardede, nyonya pe panjaitan boru marpaung, Yogi Anes marsilam si majuntak, nyonya Ehu tahayan boru siagian, nyonya Lydia si hombing boru pasaribu, Hardiman si Tio, nyonya sintua wena dap boru pasaribu, nyonya sintua Yos majuntak boru siagian, nyonya Te siagian boru siahan, nyonya Saur mastelina butar-butar boru sirait, nyonya si majuntak boru si barani, Dr. Anus pasaribu, nyonya Novianti simbolon borusiahan, nyonya Hahu tahayan borusiagian, manarsar barimbing, sintua insinyur MH si hombing, sintua Dr. Andus GP manihuruk, nyonya sintua GP manihuruk borusagala, Iwan BM Tampu Bolon, Ridwan Irianto Situmorang, do lanakana asing. Na di parminggonon, na di bagas nasida, mana ni rumah sakit pe asima roham tanggal maaka parsahitoni. So ni alituan debata, pakai manasida nama jalo basa-basa marhite di ulang tahun hatutubu do di ulang tahun parsaripeon asa takas nasida makatidakon iya hataba ni umur na jinalo nasida holan ala ni asin di roham sude akan nasida nama rukil sude akan nasida nama las di roha tiop togu-togu jala ajari hami Tuhan di pardalan ningaw namion asa di bagasan haporsiaw kami madalatun ngulu nami. So ni Tuhan diaka program pelayanan nama nomono itu Advent Natal homa na mangajari kami selalu naka perhalado ni Huriam dot akaruas ni Huriam asa tungture uli dengan sudah selalu na euforia nami las nirawa nami marhite di pestai atong hasangapon hamulia madiho sahat dio madangin nang tordinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan si palua jalo matangiang nang elek-elek nami. Amin. Tapasaha mapiliatan na muli tarupan debata lasuk mahita marede.
Tai dewan saya naik. Tatangnya kumapiliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banu gijang. Hodo haroroan ni salu sileo-leo na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nileomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihanon pati bulon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni seleon-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banu gijang, sa pinarbadia magowarmo, sa Roma harajaonmu, sa saut malomo ni roham di banu atongo songo na di banu gijang, leho matuhami sa daryon hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami togito pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamo pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor romadamena tu todim.